Selamat sore, Tribuners. Saya sekarang berada di Jalan Raya Desa Maliran, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar. Ya, di wilayah Ponggok dan beberapa wilayah Blitar lainnya barusan diguyur hujan lebat. Hujan sangat deras sekali, dan ini di Jalan Raya Desa Maliran ini ada pohon tumbang. Ini pohon posisi di pinggir jalan, proses evakuasi atau pembersihan jalan, dan tadi ada satu mobil yang tertimpa. Mobilnya satu ya? Pas jalan atau parkir? Oh, ada satu mobil waktu itu parkir